Kok kwrwi. Tamokhe bono asramo tlang thangkha bini babu nutugwi phaimani. Bini babu bo nutugwi phaiphuru tamokha nutuk se nutugwi bo maliya. Time dina bai malaikha, bono tlangwi a jaga thang. Asram mwrwknai ano swngo, bini bumung tamo? Khe bumung sakha, John Debbarma. Tripura hani ani borok, chwng borok kaisa. Hwnwi bono sakha, tai Riyang bo chini borok hwnwi sakha bono ang. A jora asramo. Chwng tamo sa Riyang, Jamatia, tai joto kaisa ang sakha. Ano tamo hwn, Riyang bahai khe nokni borok hwnwi swngo. Bahai khe nokni borok o khopjak. Argument wnglaimani pore, oro bano wngkha wngkha hinwi swngo. Ang oro tamo sana nai hwnkhe o message o. Chwng jeswk phano swi tongdi, chwng swkang puila khe chwng Tiprasa. Chwng o hani bwsa. Ani title jeswk phano mano, amo uklogo tongdi. Ani bagwi chwng careful wngthai. Kwbangma borok tabuk chwngno swkang nai tongo. Chwng abono khel ma khaithai. Tini jeswk title phano tongthung, chwng bebakno Tiprasa, chwng thansa ma tongnai. Hani bagwi oro kuno Tripura, Debbarma, Riyang, Jamatia kwrwi. Chwng bebak o hani bwsa, chwng thansa khe thangnai, chwng amo swmai ma tangnai, chini bobisot chwng ma nasiknai. Chwng sak sakno kung ma chuknai, proud ma wngnai. Je chwng o hani bwsa chwng Tiprasa hinwi chwng ma tlangnai sak sakno. Jesa nobar kotor phano phaithung, chini identity no Tiprasa bai Tiprasa no swkangna naithung, chwng abono wngna kwrwi glak. Chwng jotono pal khe abono ma kasunai, chwngno kebo swbai manya jak, chwng bebakno Tiprasa khe ma tongnai. Ang tei aswk kok saliya, belai jora kok, kwbangma kok sanai tongkho, haini bagwi aswk kok saino, jotono hambai, khulumkha, TSF long live, tai borok dopha long live. Hamya sitra samung. Last o 2 minute kok sanai nangma se kisu yong thangkha. Last o ang kok sana pai sinai. Seven principles of legal. Onek tamo dignitaries rok jotono samai kha, onek students rok samai ya tongkha, ang kok sana nai. Taule hingkha bo legals. Chwng khe taule hinwi be bujikna je tao soinai jak. Abo bini seven principles je no management o pore phano biggest institution in the world. Aro speech phano jara best of the best orator, speaker rok, ono refer khe sao, ang ono kisa slide rino ai kok painai. Taule ni satta principles tongo. Prothom principle jara student bagwi sajago abo, bishes khe mature students. First principle taule ni, bo aje baje tongnai borok rok bai. Abo bagwino nao bwkha tamani ang hai usung, ahano usung nao tongnai rok, nao je phano. Huk ni kok sangnano sanai. Chwng basically chwng nao jara student tongnai rok. Naoni je limited je property abono bekhe economy o, mane financially nao bekhe abono prosper khnanai abo chwng uansuk laina nangkha. Chini kuno se kuno tini porjonto chini as a whole chwng Kokborok sanai jadi sabo chini.